kuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team ya tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru superstores yego toka se nyumba ya Ouru complex imeyumuchuri gobusongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi mbona mbwata hapa nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi huko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Mwancho murigereri karibu nanda seke unga chinsa inye magorobeiga ya rero chitalikia chiga 30 omotienyo gatano mwaka wa 2025 Jeni gongoro kwa runio toto nyangere kurwanse mmenyeriro nigakorukwa Wilson Makoli na eke unga chinsa inye nigotoko chaka nengana gwichania atoko muna omoga ka oyomo kurwase kenyoro kiabo gita egotoke wadi yariana ebunge ya Bonchali nigatoka gasirete kumabwaye litukolia rero asebwa mubiro yo bwata chingoma chintindi chikagera kobe chemioro numuga koiga nikokonya bulire ange amatuko atato na kolengana na mangana yo kolengana kolekyo nigo omochivu wechinsa mechenya kabaga kubolia abana inchi kobabo toreru na kwa serikali ribaga chinga kyobo tuki bogenderete mulikito diponi asanya nigekera na chinsa mechina kuswale ndio roboti tokobwati Hekelelo kia mayanda kurwase amate yo mugaka Andrew Onsale Mose ayamaega yo mubere oye gotoka ase nyumba yaye kotigeire chingoma chemioro incorporó para hotel oyo wonzase kanyega bugitani
Nyagosira nyagoitwa ni ndugu yange koru Jumatane iyo igoro ekere ndugu yae achikomugwati na bagende gasi egatogekana tayo agacha kumuri mwae muino gagense ya muino akanyora buna tayo yosirire ndugu yane no bakubate no mugakone bakore gasi asobwa masogo kuri mebisima aikirete kerachite gasi marago bagante imbare ngenere gasi agatema kumuri kikumba gwete nyumbe ogenderia muino kumbe nwara njebone kerasoke yu akorakani antigere chukumu rengera libyane byirana nabikanga nichembwe nate kumuri nabona poli abantu babere batatamatanga nali mata bankani bante itaro kanetimara wobo imo kana nyoro mumina gete muina nachaka komoeresa taliko igubuya yagera na taliko igubuya na minyo kana cha kurigerera ikaga na nyora no igoire ekene na nyora rambo gete Omu assistant chief we sublocation ya Bogita Zebedeo Ntabo ngaikirana asege koreke iga Maria Tangolo Bonditi Zebedeo Ntabo ndo mu assistant chief Bogita sublocation mugako yo Nyagosira oyo omu maite buno muntu okore gasi yo kunya bisima tabu atimangana na muntu aseke nyoro no muntu gwe kodre gasi yae kunyara konyore njira yayo ko menya o mana na ikaiga na ligereria na nyora abakire myoro Nyagosira Andrew bwe miaka 50 nomo muruta bwati murugio inanyu ometere kinu murugio ya gasira ekera asira bone korekana enkore kabwata akatiga mangane inyu akaratiga menyere bye gatwajire kumunja nyome yanya ete nyari kaniti mpaka bono buna acha gutoka gakwete engana bono ibairirete abanyakenyero ko bano mu icano monene maiga yo kumira nege korabune keiga asentunde ntangani anyway tuasiriri ndo utatiga bono amakweli aye abeira ya pia franco maitinga inkikiamanyo dekengenya gotobera ga kurugisa tuichage ga kurwa bukimbisi buna tumenye kurwa nonyana bo amate yeigani gobono yaboriria serikali na nene omumuroge gabwate bintu bya nabwate ni wetalinke yani go kondise migundo bono ntumatia sa kondise tetari go totebi gaki abale aba kondise tie migundo serikali etokonye especially assistant chief atokonya to rodere asa kondise migundo gatore gusine tokonye turaruski ne kurworo eni tomo tokonye rini bokurworo to mweneri Umugambi ni gobona abaenekeria ya matego chikonyora oboene chinga kibono botuki bwachakire nabo igokuboria abanyakenyero ko babatoereru egasi ya serikali no kolendo bogima bwa manya bantu na mahali abo igonga ekena kiegente kemo keri serikali itahakikisha kwamba mwenye ametenda hiki tendo lazima atawajibika sababu na inchi baba batoereru sengencho ekenege ntekebe etawana tiko korwa sekenyoro Polipoteria kitaseni kiao nambe yemo kiagetembe kuroiga sekenyoro kia Bogita igutoke meje wodi yaria na ibunge ya Bonchari county ya Kisii ilitiria na igonkoro kwa Dipon Asanya na umwanjo murigereri omubere ondego Paul nigo nyarakaba gokonya gusomuyiga bwo kumweni ndego Paul nigo nyarakaba gotena segeka maiga ya matiaye kungusana na anene mono igoro yoyo oganirwa ka ikamago kyoboina ase umoigoyu oye bwa matanga kubwatakana gakorekyo nigo murugiore oye oyomo airusananie nabo igo kunyarakaba gakunganya nebintu bya byonsi igendukerera umoigoyu bwa matanga gotena asegeka murikitu Cliff Tyson Manyara na roboti rwasenjira yobwekirana Abanyakenyoro ba Botondo irondi eyokotoka ase ewadi ya Birongo nyali bali chache county ya Kisii nigo babuka ase emambia ya lero kuroberia emiroberi yokumwenia omwanjo obo oyo kurukungandego Paul gusoma nyakaire buna miti mingi emerobelio eyo nigo yatagerera na gukenda ase egetambe mono magagaya omurugi omoke Onyagosira abeka omugiro buna tali gochi komenya engeyo buna asekeria omwana oye akane gwataka egekamago Marietane ngoro kulina etimura igoronto wachite tukoyo mubere korubosongo galia tukareta omugakone baikire bono baikire gekamago kera kiale gwaku banseri rimbantegeti umwana omukungu omone no rangeri gunero gwake gekamago
Kolengana na Linet Mora gisa anyo metu ase engeyo tanya korora umurugi oyo onde omonene nanya nabana baye nanga kanyerete chiombe mukungo yumo neta mwakanyerete chiombe nandetanya gocha nanya komorra nonya nabana abunje nanya kobarora twamenyire nere myaka 15 years asa matuko araitire Linet Mora amona omugako yenya gusira Ndego Paul nigo baratwarete umugusanano oyo ogerete Linet koranganya kogenda sobo amalieta ngor Queen Frida Nyanjama Linet no mwana one Mora igara twachete kuyo mobere no twara ira tuchako eni mwana oyone bakagosana no mugakoye akachaka abanyene bamuya baishabyara n'abantu abange tukababana makokabere bono bamoseri nibone chinko paka matanga akubire bate basokia ebintu byansi bikoro nyumba ntomo tageti ntomo ntomaete no lya manene nche niko twacho boiri iga samarieta ne gongoro kumeri tomu ekarakara kubichinsa mo cha sombogo niko twacha matanga na batoete chiombe chinko ikanto yoka batatwana maiga bosibwensie batoete ubarugerete Kolengana na bamara bamwabonye gusira abaisemoke ni amate ya yonsi omusubati Linet onde tayo omoseri asamalieta ngoro kutunda Paulo male munyagosira mo murominto umukungu ondenero itoke sere n'abana ise batete kumutukuta oyo monene oretire ta Swiss otebirage nkogenda ari osoka n'ebintu bya yogenda ntunto moserete omonyene kanyometa bakungu baye bonse babere tiango tubanjirana bathinde kumusachoe abanyakenyoro nigo bamugwatesia omusubati Linet buna nere bweka bamanyete maminja ye familia ya Nyagosira egekora Linet nero tomaete nero omusubati yoga igatu oirondiga iga arafu nechibesa chiri chekenyoro etwamobekera nchonsi pi twamwachi korendera abana it's quite bad amanya abana bonsi nabaye tadi yako ngeko bwato mwana onde otagete kwake kama onando musiara nande abana bali bandego banyore na barobwe esya yabo igotari igaenda pi esabari yokomokoba gucha sobo sombugo marani nigo yachaka ase abanyakenyoro amo nabamenyi bamukoba ase ogotara egekakie ekilomita eyemo nenusu na kumwakera okwaeli na kumuganeria anywe mache maya batyo tiganda yo macha maya na bana abu baito kuripoti ya Gatembe Television Network nje Wycliffe Tyson Manyara na omo senata omochore esio kenyuri tukulia lero niganyara ko bagakoreta aro imeyo mochio bosongo imunenjira yamo yogosegeta na gosira chisegi gosina gosira okorwanigwa gwechisegi chiegenga ejo chigendete kurwanigwa nababwatani abo bagende guchiamirwa techenya ko bachikoana kigwa ase chinsema igika kya bwango iga umsikesi boigo niganya ko bagakwanira egakore kya bwango iga chinsema chia Mombasa ase musibate bamanya ataka bagakoraswa amono mugakoye na boigo omwana oye koraswa bakanya ko bagosiria magemabo na boigo musibate bamonere gutigirwa chingomano mugakoye amatuko amake aetire musikesi nigabolia abantu gukwanirana na boigo gusanga ebirengereri eri gwetanga kurwase bikore bingamune ebyo roboti ururwa gani wa muliko gito Catherine Kwamboka Nyaboga Seneta omochore omoske esi okenyuri anyeni ritko riarero nigo araitara yoko gikiria na komochia chisegi chiegenka nabo igo okonirirwa kwa basubati togikeri chisegi chiegenka na kochikeani ekiagera buna nabere kingo kwana koruna twachagete korumwembe mpaka twaikirega iga ekero chisegi chirenka nonyeni no abanyene mubwati morembe nonye bana mba kunyara kugenda skuru naende intu nabagusina abantu abangaini nabantu babwate bidie chigasi bagokora nabona ogaiga kero kurigerie town abande mbari bakwende chipigipigi abangi nambari bakoni abande mbari taxi gari bone kero chiseigie chichiro morembe toyo okenyuri nigo agikire bikore ase omosacho yomo amorasa omwanchoye nabo igo omwana yomoke goika kobaita twaene tyo musubati ori omwarimu Sofia no mwana bari bayitwe omugano ori monyo bwateti negento kyenge kyogo ichanie kerokoro omwana omoke
aitira nsenchera yo gwakuri sasi noyo otakeire kumurenda na ng'ina eketari gento twakere kogokera intu n'abagusi ase boigo okenyuri anyara kogikire egekore ase omosubatio yomo abaka gotigirwa chinkoma chintindi no mwanchi oye nonyene kesi keri kiabukira ngo morocho mong'inuria Kenya nirio omotu gaki nabamuka omonto oinomo ori mama ne sister y'omonto tigato twara obwanchani ekirwanche toyo mino togokora gekoro buna keri naende bono omoske okenyuri nigo aboliri abantu bonsi kone kiabuna nkobe kabaro mokia eriko kora chisegi echo na abantu banyare komenya no morembe na boigo koigendereria gotara na gukwanira abantu bamintonga gaki neregente kia okeani chisegi echi erinde na intuto kiniege saku ntoro kiebichengia ase intutweka nebisa kubiribinde omradi oyo ebunge ya National Assembly na Senate nebegeta abajumbe bari bonse pia basubati lakini ase ngencho nchendwete gusi nkaranga mbiato chakeregente kenkaga iga naende nabasabira abana baminto tigatobwaterane erinde tokeani osego chisiripi nagochia ase abasae okenyuri nigo abasemire gutimokia ebitambokero ebibe ase amagokabo chinga kibatigirwe nabo yego gotigana n'abancho babo ase amentire buna nere byago sanga ebirengererio eriko kora ebikora bya gender based violence gose GBV amangana yo goitana nonye n'abasae abaraso obwanchani umonte kerago tigire tigana ngora lakini motigare ko babasani amangana yo goitana ngabono togo siria magima negente kebe gani maitenga abantu babate birengererie binge lakini no tware birengereri biri nago cyukwane no mosani okonya keri bago koira atua bunechi toroche chigenderete ripoti ya Getembe TV Eliane Nkoro kwa Catherine Kwamboka Nyaboga Elio gukora kungusana na kogenda kwaneke kwa ase ebunge ya kaunti ya Nyamira nigo mwakiri Filemon APM kusafira muno murara APM aboliriye omoske Fred Okengo Matiangi wesokia na koligia enchera yo kugayana aba MC yabo banyaka bakungusana na ase kagwetani kemetinyi 5 nebere goikabono nabo igo nigo omoske APM agendete gusira chiamate ejiri bwata konyora gwense imeye kaunti ya Nyamira annemono asokwana na chiwirchia gochia se bali bamete no balema roboti ruru ali kanwa muliki tofati ga December Omo wakiri bwikigambiro kya High Court oyeboigo ore omwana siasa korwase county ya Nyamira omoske Filemon Morara APM bwatirana amone kiombe kya Morara APM Foundation nigorero baikirana asomo yega oyo mobwa matanga yokomwenia omongina Prezira Kirubo Mugondo oyo okorekana ase kenyoro kya rankenyo ewodi ya Nyamaiya abwase boigo yamate ya Nyagusira yakonyeka amone wheelchair ase omwana bwomochie oyo abwatukirwa amono mu wakere Filemon Morara APM igo twanya warete report ye turwa somo gaka moriasi hagadete binga no nyama babeira iga omwana na rororobwe ore disabled obwato bokon otagete kirogo ekitwaretira iga rero egaranya adenerego kumanage ogima bwaye igo ase program yo gokonya disabled people igo toendete koyegore county ngima agakogera bagoteba disability is not inability n'abantu abari disabled igo konyora abebire abande obabisire nyumba okwana asomo yega oyoiga nigo omugusi agendereire kuborigwa koba amo na kumubwatisia oyo kabeire omowaziri omukoro woburendi bwaime aiga imeyensi ya Kenya Dr. Fred Matiangi aseganga yaye yekerogo kyoborai obonene bwense omuntu president oyo ganitie kerogo ko Matiangi nero intenderete ase county ya Nyamira iga abantu baitu ntojo ko basomera gitugo cya register ase party ya UPA linde nyora abantu abange mono
erinde 2027 omurunyo itongo sokari tikatobe buno mugusiamo erinde to supportie omwana oyo itoko kumatiang tuchamo nindu natura iwekane busena kibono ensemo yende nigo muwakiri Filemon Morara Apiemi oyoboigo obwatirango yobo seneta bwa Nyamira nigo aira chingakiejo na kumuburia omuske Fred Matiang'i buna omonyene ekyama kiria kya UPA abaretamo aba MCA bonsi banyamira buna enjira eyemo yokoreta omorembe kati yabo. As 2027 nintene naso ekirukia wa seneta ntoroje buna mangana itare iga Nyamira tari buya mono moroje siasa era se county assembly no bokongo buri toroje buna bole lakini nabokora ngabono uno mugaka muriasi atebire twasoire ra iningia na nde bono mugaka muriasi kora dona atakango tume otebio mo Dr. Fred Matiang'i aso asa mangana ya Nyamira in person egara chato konyo bokongo botugwate egara chato beke amoiga atumia maskani aria manene tomoete egara tokonye na intue county yeito ebebuya Hinko reporter Getembe korwase kenyure keiga kya Rankenyo igiye gutuka imeye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Mchefatigad Gisemba na omujumbe w'ebunge ya West Mugirango omoske wa Steve Mugaka nigo aboririe ekamati elie budget tenyara kabage gwetie budget eyo onyete bwati chibesa cyo gwakanira matem boigo niganyaka bwakorera emiroberi agendre kubeka ilikwana kimuna abamenyi b'ebunge ya West Mugirango ngonyora bale chipara chingiya kubwatikana buna nigo omukonyakonda konyorese epale chipale chinsemecho abeire gagokore gasi tabwati setalyo gwekerana igendu keritara kurutsigwa chinsemecho sitting in the region hapa kwetu Nyamira na kazi yake ni kuwa hujuma kwa barabara zetu. I want to thank government nga omuengineer yo na inogeti kukoruga iga and we installed a new regional director yesterday. Inogeti kuba amaberane. I want to apologize to the people of West Mugirango for the suffering we have been subjected through by a malicious government officer. Ujumbe ninaweka pesa kwa budget, hujuma pesa inalipwa na hatuna barabara. I want to thank God that that business has just now ended. Tigange nderogoro ekeroto okole budget yegocha bunge emechibwe kiechibere chitigarite. I will confidently put money as Kiparachi West Mugirango, knowing that money will be seen on the road. No monginoria okwana korokupet, njeno mwana mwalimu, and there is no way a budget yekore to bunge itabuati chibesa chiama temwa ya bana ba Kenya the budget yete. It will not happen. And I know nama abantu geto ko treasury baane tegete kibunge bakagetenga babunge toyo. We spotted that omission, whether it was deliberate or by error. We sent them back to factory setting. na umwancho muligerali omugusini kagenda kuboli bwako chamo nane mono magega yomoske Dr. Fred Matiang'i yukabiro mwasiri omokoro gwasokia nakorwa wasina koroke birengerenga nigara chikuligie korokyo president asabo chole wane mwaka bwejiri bubere na 25 nebere munago tumanyia mulikito Gabriel Nyakunda Ditkolerero nigo yokabeireho mu MCA we wodi yerigoma yogotoka se county Nyamira omuske Benson Sironga nigo esokire na kugania egesa kukyomogosi go chichamo na gotiga koleta liberera asegati yabo kaokwana ase omuyega bo matanga ase kenyoroke bogeche kigotoka se bunge ya Nyaribari Masabe county ya Kise nigo agania bagusigo kwana neriogi elimo Matiang'i ogobori abagusi ntogwana ditwetane ntweta abanyene etogwana ntoba abangai ni yogokira abantu bago tukwana mbali bale isiko so kwa kanyoro monda adianya kumupinga
oko motegera ko ibire ntawo kwa lakini kora nyoro mwana itondo wensi ogatago chiesa abantu mwamo kan matebira ngora oyo ubwata asakoliera tigariere utari n'ekibesa kibuni ase tore tariagija ahande buna bukere mu ndatebire tubate ekura nero ayande to kwana rarari mutu ekero balengo yakwana yega somo yega wa matanga nigo baganiria abananchi kugendera gusabira ense ya Kenya emirimo mubabeka amasabo uchakere mbande yaita mpaka William Muguru yani mwatugama mwabasabira ase njokora network especially ku Muguru telibija na kero igore telibija uchanse binde byokoraki wiwe sareka one mbande nechete na onya kuruguru mbili bija uchanse binde bire bobe basabere ense yaitero uchi na serikali to gano no bongaini onye serikali ke gwate gento etoraria na wono moskia bandara mugo nya kumurama na ero rumorai mama teringa nae bie oba amati aba yego ka 2027 yorukwa mama de to isaini abara ibali baro tika to basikepi to nya ko batogi ego na baro to ko kora ke nya sai jana gote kende ke yora kore umurama kore ki ora diga ko ire bintu isiko so moskesio jana ko sabira maya gendra no borai ayekora aramba teru ngakinje ngwana te koram ekora mondo molita koram mondo monga inaro kora to saberane nando mondo weka to bwate imatiangi abantu bonsbiti gatorori gochio asese geto yarure gochia sabana inchi kwene kiango bwata bale bibane buna isra yabo yogochia kwene kiango chiko chora bale abarai baganitie kingo reporter ya hega seni bwanje tikiande gikomike gatembe kurwase bunge nyari bari masabe county ya Kisii nchengurko Nyakundi Gabriel besa gengi ko chiasi chukuru eli chukuru nyana kwa chikanda nemero bali yabo tambe aniga kwanwa asomo yego ngosomo yega wakwana na ebiegwa go chiasa barko bali banyala to kabaga kolya amatemo yo mwako eta ime yejinsemo chianyamira north mo yego nyaka bakora wano mujumbe webunge yo ya webunge ya North Mugirango omoske Joashi Nyamoko. Personally, I want to say that capitation in schools is a thorn in the flesh. Recently, grades 4 and 5 were blatantly and systematically rejected by the NEMI system. I want to say that our heads of institutions are facing rough time, especially this time, in managing educational issues in their institutions. To my students who are joining university, I want to wish you well as you go to university. The 2025 KCSE candidates, I want to plead with you that you work very hard so that next year we'll be able to celebrate your achievements. Invest in infrastructure so that we equip our schools with laboratories, science and ICT labs, so that our students will have a competitive edge when they transit to senior school. I therefore seek the support of all stakeholders in eradicating the vices. Let us all join hands in making Nyamira North to be a mighty sub-county by nurturing talents, values, skills, and improving academic excellence. Ile kitu imesababisha vijana wetu kuwa na kuadhirika kisaikolojia. Igotolende kwa abana baito chisimi mbachigo cheza chia vieta wose sport pesa. Hiyo mambo ya madawa ya kulevya ambao mumesikia guest speaker akizungumzia, hayo madawa ya kulevya ile inaingizwa kwa mashule zetu, pia tutahakikisha kuwa tumejua ni nani anayaleta na hatua za kisheria iweze kuchukuliwa. Igotora asege ntukia muhimu sana. Intwe tuna vaivoli, tuna vana, tuna valimu. Ikiagera there is nothing. Zawadi, hakuna zawadi unaweza kumpatia mtoto wako ila kumpatia elimu.
Mancho muligereri gwikira bono tokorera ekeonga chinsa inyarituko ria rero cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri nsa myemenyerio ni gwatwalenganere Wilson Makoli magaye kamera Wilfred Matundra na boygo afira kaliri na boygo kurasema ya transmission ni go akorwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri na twenze ni gotokuganiria obotuko obya Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pagina ninjo. Bongo. Bano. Endo mugusia atabana ki. Mbaito bare bambara bare ko bagatami bakabambare mbare. Bakabe mbare, mbaito bare nga baito pi. Bono bagatami bakabambare mbare, embare, munte mbare, uriyosi nyirepi. Naho bare nga baito pi. No tuwale na bubuya bi bono babeire batamiri bakabamba babeira bare ale kono kubara babera ale aralia tubabera ni mbale rende mbale no buzuli bwa gasirwa manda iga rokenda yandalo chikabuna uchikoronsi no lene no leli bwogole iga ne bunere mbale tali buzuli yobunuke embale ngo muntu ona yo tameti ayona ole mbale Pagaka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, ninjo mangana mazi, ninjo pagina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team tempo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores the people's choice guaranteed lowest prices karibu nyumbani Riraja Technical and Vocational College mbere no mugo munene gukwariganya asumwega bokobekero kigutwa inaugural graduation entangani kurwa ecology yegechaka kwa boro kigwa bari bakorera kikosi cyabo n'ikitariki 3 mutinyugatana narimo umwaka yega 2025 kuchakira kinsi sato ochamambya bagani ababo babumba borokore no mugani umunana nigarabe umuwaziri bw'ikisemi
Omoske Julius Migos Ugamba na boigo umujumbe ukitutu Chache North Moski Japheth Nyakundi nikayara kurekana Sigeti College yo jerira gya Technical Vocational College inchumwensi tochingiri obubwe wabo.